Ki para menteri jong kekenhon ki menteri ke Sarkar Pedang, ki nongra kin siem, ki high commissioners, barok ki officer jong ke Sarkar Pedang, bat ke Sarkar Jelai, ki bersyakri halari bat keleng saudong ke pertai, ki khot jong ki Export Council and Chamber of Commerce and Industry beper parlok barok kan thei bat shinrang, kani kadai ke por jong ke Azadi ke Amrit Mahotsav. Kani kam day tang kapor pan rakhe ya kijing yo lai lot ke bat nyopsan ndoi kedai ru ke kabu ban chnya bat ngondor ya kalawai ka bat pernai na kabenta kari ha ka bia day bat kane kabenta jong ke export company bat kijing trelang jong phi kalong ka badan kam phia tip hi ke e ka baja ha ka perthei menta ha kane ka ya ba menta ka perthei kalanang rit kadang mi isni na ka daw jong ki kor ki bor thamai ka jing penyajan hakaliang kalit kawan katre kakta bat kayo kakot hakum kini kipor latau ikilat maper hakaleng saudang kaperthe ban pen saprang ya kimar kimata jongi baro na preng jong phi pidon ya kabenta bakong san ha kani kakam na ai kuble ya phi baro na kabenta kani kasinjam kajing shirhem kajing yo ijngai kajing kermen bat kajing treshtom kababaro na preng jong phi pilapen I ban yo kenjo sya kani kathong kalong ka ek badai hok ban yo ya kajing ya ro parlok ngilala bano senyang shibon sya kayo kakot jong kaperthe bat kawe ni kidaw kadai kajing klan jong kari ha kaliang kakai kapateng idon ya kajing kai rengkat bat kilat ya kai bat jan baro kiri kaperthe menta ka bangidang persyang ban sembyang ya ketika kerdan ha kaperthe kajing no senyang jong kikin hon kai bat kajing penmi ya kimar kimata kabalong kabadan kam ha kaperthe kabadang sedang ban kli ya lede na ka kam covid ha kapor ba kajing ya tai halor kajing kai ya kimar kimata ha kaleng saudang kaperthe ngide ban trai bor met bat mensim ban sim kabu ya kanikalat kabathamai pitip hi ba kajing kai ya kimar kimata jongi kalong kumba arpo na kasispa jong ke GDP. Habang ipet ya kajing he jong kari jongi bat kayo kakot kajing lakot kajongi kilat kilenti bat penklan ya kikar khana penmi mar mata nisem bangidon ya kibor bandang penhe bat penklan shu ya ka. Hakum kani kapor bakari kadang don ya kajing ya lenti pentikna naba kala panyeng halaki jong kikijat kawai na kajing angnut kalong ban kentiu ya kajing no senyang jong kari India hakaran san ya di thiet bat khai pateng jong kaperthei dei na kani ka daw bangi dei ban pentik na bangi yo ya kata kalat kat kum kajing dawa jong ki yo ki hat kaperthei nang bakakam kajam ka khai ka pateng jong I kan kiu ikat khana jong I ru ki dei panyat sakata kathong na kajing wan ra ya ki kor ki bor bathamai bat kajing penet jimut alor karukom long kaperthei menta bat ban kentiu ya kajing no senyang jong I syaka R&D kajing no senyang jong I haka global value chain kan kiu tang lada ngiya hakani kalenti haka juga por kat bangi penslor ya kajing ya treshitom bat kajing ya aireng ni penkre ban penmi ya kinong job haman kitna traikam parlok kidan southly kimat kibadon kam ban kentiu ya kakai kapateng kabanengkong halor kajing hiar arsut jong kajing penmi ya kimar kimata hakari kabaar kalong banweng ya kajing hakabiade bat kajing penkre bat jing penpoy ya kimar kimata kabalai kalong ba ka sarkar kadai banyat rengkat bat kinong kai bat kamat ka basau kabiade bat kaya bamenta kidai kiyo ki hat hakaperthei na kabenta kimar pan pemi na India lada kini baro southly kimat kinlang kawai dei hakata kapor bakimar jongkari kinyo ya kajing itu hakaperthei baro kawai bat ngin sala ban kenjo syakata kathong jongka make in India hakarukom kabadai parlok menta ka sarkar hakari kalanang ya syakmat da kabangi sotu ya kajing donkam kabiadai bat kakai kapateng kajing yade yathit lapan jensor ya ki kendon bat lawan ra ya kilat beper apa ka Atmanirbhar Bharat Abhiyan kane lapan suk ya kajing tray kam hakaliang kayo kakot ka emergency credit line guarantee scheme kabakot sakalai klor lailak klor tengka kalaple ya kilat ya kikat khana baret lane ki MSMEs bat ki wegitnat ki basyakta haga klam
sa iwe poinsan laklur tengka ladep ban menjor dangshen ban penslur ya kentiu bat ban kentiu ya kayok kekot jong kari. Parlok menta kesor kar hakari kalanang ya chakmat da kabas tu ya kajing donkam kabayadei bat kakayi pateng kajing yadi yathet. La penjensur ya kendon balawan ra ya kilat beper hapok ke Atman Nirbhar Bharat Abhiyan. Kani kalap pensuk ya kajing trekam hakaliang kayo kakot. Ka Emergency Credit Line Guarantee Scheme ka balakot syakalai laklur tengka ka balak pelilat ya kikar khana barit ani ki MSMEs bat kiwe kitnat kibasyak ta hakaklam. Sa iwe point san laklur tengka ladep ban menjur dangshen ban penslur bat kentiu ya kayo kakot jong kari. Parlok ka Production Link Incentive Scheme kan namyarap tang hakaban kentiu ya karukom penmi ya kimata henrei kan penbha pat penpaka syusyu ya kimar kijongi. Kani kawan ra ya karukom trekam kabat thamai hakajing ya nanti jongi ban kenjo syakata ka Self-Reliant India Made in India. Kari kan penmi ya kinong job hakani katanat kayi pateng. Hakatanat shna mobile phone nila yo ya kajing kala. News na menshwa ngidang haban kit yaki mobile phone hakador kabalong $1 billion na syabari. Menta kador kalahyar syaka $1 billion. News na menta ke India ka jude yaki mobile syabar ri tangkumba $0.9 billion henry menta kani kador kalakiw syapalat $1 billion. Parlok kajing temu jong ka sarkar kadai banwan ra kilat kelenti banweng ya kajing ki biadai bat kakhayi kapateng kajing temu jongi kalong man penduna ya kapor bat karukom trekam hakari na kabentakan ladai banrai banwan ra ya polisi lani bantau bat penyeng ya kikat khana kekam kalaya chat mentang ila sedang banjam syaplang syakata kabenta kaban wanra ya kajing itrei hapdeng kiri ka perthei hakarukom kababyang. Parlok ka sarkar kaya peteng ban shim ya kisin jam ban puntuna ya kajing syakta na kaklam. Kadai kajing persyang kabadon kam tam yangi kenang bangin yada na kajing sapyang nyang jingpang. Kajing aitika kadang ya stet hakari menta. La shim ya kisin jam kiba per ban weng ya kino kajing kiba ya kendo da kinong syong bat kikar kana. Pila yo mat ya kajing penmi na ki kibala dep ban le ha kapor bakam menshwa. La tau ya kibut trekam ha kabiadai bat kikar kana ka khai pateng ha kani kapor menta. Kenang ba anla ban pen yahap bat ban la an ya rengkat bat kini kajing Kikar kana kilayarap ya kari ban penmi ya kajing don kam kibiadai bat kakoi kikya bat kilayarap ru ban kentiu ya kajing kiu hakari. Kani kadai kadaw bamenta kajing shalan jongi ya kidawai da shin kiwe de kijing don kam hakakoi kikya bat kijing don kam hakarep karyang kilakiu bha. Menta ngilayo ya kajing kermen amta kajing kiu kayo kakot henry kajing kiu haki babon kilyang. Bon na kiri bahe kayo kakot kila sedang ban wan pai biang pat sya kajing yo nong. Kumta kani kadai kapor babiang tam bangin bu ya kathong ban shalan bat penulong yaki. Na kabenta jong kani ka sarkar kalashim yakisin jam babiang tam. Dangshan ka sarkar kalashim ya karai kabayadai bat kinong shalan. Da kani karai kinong shalan kiyo ya kapisa kabalong prapupra hajar klur tengka kum ke insurance. Ha kawai kaliang kidon kijing mentoy kabayadai bat kijing shalan da ka penlong ya kijing shalan kabayahap bat WTO. Kaniru kan kentiu ya kajing shalan. Parlak kinong shalan kilale ya kakhayi kapateng hakaleng kiri kaperthei kumta kitip bha ya kajing ne jong kakam. Karai balashim da ka India kalong panweng ya kajing ot khajna bat kani kapenpau ya kajing yaine haki kendon bat kajing aitilut syakakam da ka sarkar. Kani kawan ra ru ya ka khubor kabashay sa baro kinong sing kam lajong baka India ka pli amtang yi kajing khang kibaya day bat ki lenti thamai henry ka sarkar ru kashim ya karai kumno ban ulong ya kini kajing kular.
Parlak la ki thong jongi ha ka bedai bat kijing shalan ya ki mar kalong ke bakum nu kumnu ru la kijing kala kilong ke bakum nu kumnu ru kadon kijing yashim banta ka ba he bha haman ki jala jong kari la kalong ha kijing bei tengka kijing suk ha ka khai ka pateng kijing snai kijing tei ka banta jong kijing tre kam ki jala kalong ke badan kam ha kini baro ka sarkar pedeng Katrai rengkat-rengkat bat ki sorkar jela ban yarap pen urlong pen tenrong lem ya ki jing la kalong ban shalan mar ne ban bei tengka hakikam lawan ra ya kamen sim babha ha pedeng ki jela bapher kenang bakin long ki jaka pen mi mar la pen seluruh ya ki jela baki de ban pen le baro ki jingmut jeng berkat ha wei umar na ka wei ke district Parlak Nyin la ban pen urlong ya kijing angno jongi ha ka bedai bat kijing shalan lada ngidon ya ki plan bat ki kendon trekam ki babiang pura ngidon kam ban penyat bahai kijing shalan bat kidai ban thao ya ki yo ki bathamai shusho na ka banta ki mar ki mata bathamai ya manta kumba shiteng na kijing shalan ki le tang sha ki sautli ki jaka shalan ki bahe ha ka ju kerukam kumbahan rupo na kasispa jong kajing shalan kidai ki mar ki bapenan kam hakikam engineering ki mau koridor bat ki jing dang jingkup ka petrol bat kiwe ki mar chemical bat ki mar bapenan kam na kabenta ka kot ka kya idon kam ban wanra ya ka jing kala hakane kalyang idon kam ru ban wat shu sakiwe ki jaka shalan ya ki mar ki bapen mi thamai kenang bakine ki mar kin poi sakiwe kiri ka perthei da kajing play ya kikam kibayadai bat kajing ti marpo kendau doyong kikam yadari karel kinang sengkam jongi kin yolat shushu ban penyat da kajing shalan mar jongki hatung ngila ban shna ya kikendon bat kilat trekam na kamenta kini kikam bat thamai hakalawe ban wan Parlak mentaka singen ong sakawe ya kino aktin kari ki para betrelang na katanat kikam bari kibadon hakane ka program Lapidon hakano kari ke bapimi kemat ya kari pisngu thu bha ya kijing don kam jong kari pisngu thu bha ke kijing dawa jong katu kari bat nakano ke benta jong kari India bala ban penpoi ya kita kijing dawa sya katu kari habalong kumne na ki benta kinong shalan mar kari pilong kum kijing king jong kai kapateng ngakwa baki ying jong kari neki India house ki badon hakeleng kari ki deiru banlong kum kin ong mi khmat ban penpau ya ki bor jong ke jingla penmi mar penmi mata da ki India nakapor sakapor lada phila ban penbej bat penyat bahaya ki kum ta kari kan yo nong kalong ba ka jing shalan kan kiu ngakwa ban kali nakatnat commerce bakan bu ya ki sin jam trekam khnang bak kajingya dei hapadeng kinong shalan kan yai beteng bat kumjo ru kajing angnot kajongi kanang ya chapra parlak nang bakayo ka kot kajongi kanyo nang kapapura na kajing shalan ya kimar kimata ngi dei ban penmi da kimar kimata kibabahatam wat apo lakari panyo ya kani ngidon kam banang penyar ya kajing ya lok kajing ya trei kam kabatmai na kerpat ya baro kinong shalan mar baki dei ban ya lok bat kinong sengkam lajong hapo lakari kan thup ru ya kinong rep kinong tong dok kha kinong sengkar khana dan kam ban kan tiu ya kam kijing trei ki bedang shuseng a jing karshan ya ki ha kabiyadai bat kijing bha kitiar kitar ne kimar kimata ngilala ban pensisha sya kaperthei ha kabiyadai bat kidawai dashin kumjuru kitika kajing penmi ya kangap kadai sakawai kanuksa da kabang ngila ban penbha ya kangap da ka papendan kam ya ki bujing stat kajing pentikna ya kajing bha jong kangap kalong ka badan kam bha haru kata kanang bakangap na ka rijongi kan pau ha kiwei pat kiyo ka perthei ngilawan ra e kibutre kam batmai ban pej ya kajing bha kangap kajing mi na kane kalong ba mencem snam kajing mi na kajing shalan ya kangap kalakot hadu kena $1 million hatu ngimla ban lek ya kum kini kibut trekam thamai na ka banta ban san pen bha shu ya kijing ba ma pher kisot kidok kha
Parlak kani kadai kapor bangin sim ya kelenti ke batamai, bat bu ru ya katong batamai. Kani kadai kapor yang i bangin benpa ya kejing pa, bat kejing la ban syanya. Kadai kejing terang jong i bangin penmi ya kimar kimata, ki balasan bat penpa syu syakiwai kiri hakaleng kapertei. Ngapentik na ya kikar kana ba ka sorkar kan ajing kersan ya kejing shalan ya kimar kimata. Tongin ya snok tilang ban penulong ya kejing angnot bat penlong ya kari ka bala ban yang dalaki jong ki kejat ke India ka bakiu na kit bok kit riang ya pi baro hublai shibon.